बॉल में चारों तरफ तेल मैंने बढ़िया से लगा लिया है। अब इसमें ये केक वाला बैटर को डाल देंगे। एक बार हम इस बॉल को इस तरह से हिला लेंगे तो इसमें जो एयर बबल्स होंगे वो बाहर निकल जाएंगे। अब हम इसे बेक करने के लिए कढ़ाई में रखेंगे। कढ़ाई को मैंने 5 मिनट पहले ही गर्म होने के लिए चढ़ा रखा था। कढ़ाई गर्म है, उसमें हम ये केक वाला बॉल को डाल देंगे। हम केक को लो फ्लेम में बेक करेंगे और इसे ढक देंगे और इसका ये छेद भी हम बंद कर देंगे ताकि कोई भी एयर बाहर नहीं निकले। केक को बेक होते हुए 25 मिनट का समय लगा है। अब हम इसमें चाकू डालकर देखेंगे कि केक हमारा पका कि नहीं। आप देख सकते हैं चाकू में बैटर नहीं लग रहा है तो केक हमारा पक चुका है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेते हैं। केक को मैंने थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसका किनारी को चाकू से हटा लेंगे और इसे एक प्लेट में पलट लेंगे। केक हमारा कितना Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. A nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.